Bienvenida, bienvenido a esta meditación para empezar a liberar el origen emocional del bruxismo. Quiero contarte algo que quizá pocas veces te han contado. No es un problema de dientes, no es un problema de mandíbula. Es un problema de todo lo que tu mandíbula decidió guardar por ti cuando no había otro lugar donde ponerlo. Cada vez que aprietas sin saber que aprietas, hay algo detrás, una emoción que no encontró salida. Una palabra que se quedó dentro, una rabia que se quedó a mitad de camino, un control que nunca aprendió a descansar. Hoy vamos a empezar a liberar todo eso, con calma, con respeto, sin forzar nada que no esté listo para moverse. Busca una postura cómoda, con la cabeza apoyada, los hombros relajados, los brazos a los lados del cuerpo. Puedes cerrar los ojos. Vamos a centrar la mente un instante. Siente el contacto de tu cuerpo con la superficie que te sostiene. El peso de la cabeza, el peso de los hombros, el peso de todo lo que has cargado. Deja que la superficie lo reciba. Ahora puedes descansar. Tomamos unas respiraciones. Inhala lento y exhala dejando ir el ritmo cotidiano. Inhala un poco más profundo y exhala soltando tensión. Una vez más, inhala lo más profundo que puedas y exhala. Ahora comprueba tu mandíbula, sin cambiar nada todavía. Obsérvala un momento. ¿Están los dientes tocándose? ¿Hay tensión en las mejillas? ¿En las sienes? Coloca la punta de la lengua en el paladar, justo detrás de los dientes superiores, y permite que los dientes queden ligeramente separados. Ese pequeño gesto es un comienzo. Empezamos por la primera capa, la más conocida, la que más se habla, lo que callaste. Piensa por un momento en todas las palabras que hoy no dijiste,
o esta semana, o este mes, las que se quedaron en la garganta porque el momento no era el adecuado, las que tragaste porque decirlas tenía un coste que no quisiste o no podías pagar, las que ensayaste en tu cabeza pero nunca llegaste a pronunciar. La mandíbula aprieta para que no salga lo que quiere salir, como una puerta que se cierra con llave desde dentro. Y esa puerta, cerrada por tanto tiempo, acaba doliendo. Pregúntate ahora, en el silencio seguro de este momento, ¿qué es lo que llevo tiempo sin poder decir? No hace falta que llegue una respuesta clara. A veces es una sensación, otras es una imagen, a veces es solo un peso que no sabe todavía cómo llamarse. Sea lo que sea, obsérvalo sin juzgarlo y dile a tu mandíbula en silencio: sé lo que guardas, ya puedes aflojar un poco. Yo me hago cargo de esto. Toma una inhalación profunda y al exhalar de forma lenta y suave, deja que algo se mueva, solo un poco, solo lo que esté listo. Hay una segunda capa que casi nadie nombra y que quizás es la que más pesa. No lo que callaste, sino lo que dijiste. Las palabras que salieron con rabia, las que herían y lo sabías, las que no elegiste y simplemente brotaron antes de que pudieras detenerlas. La discusión que se cerró en falso, el cuerpo todavía encendido, la mente buscando el argumento que no llegó a tiempo. Y después, el silencio incómodo, la culpa, el arrepentimiento, que no siempre encuentra la forma de convertirse en disculpa. La mandíbula guarda también eso, la vergüenza de haber dicho, vamos a decir, cosas feas, la culpa de lo dicho, el nudo de quien sabe que podría haberlo hecho mejor y no siempre supo.
ten en cuenta una cosa. Haber dicho algo que lamentas no te convierte en mala persona. Te convierte en una persona que estaba desbordada y que expresó ese desbordamiento de la única forma que sabía en ese momento. Pregúntate en silencio, ¿hay algo que dije y que todavía cargo con la culpa? Si te ha llegado algo, obsérvalo y acéptalo mientras le dices a tu mandíbula: sé que guardas también esto, la culpa de lo dicho, el peso del arrepentimiento. Puedes soltarlo. Yo aprendo, y aprender también es una forma de reparar. Toma una respiración profunda y exhala largo y suave, dejando ir un poco más. La tercera capa es la más física de todas, la rabia. No la rabia que explotó, no la rabia que se contuvo, la rabia que se quedó a mitad de camino, ni dentro ni fuera, atrapada en el músculo como algo que el cuerpo intentó masticar y no pudo ni supo cómo tragar del todo. La rabia es una emoción legítima, humana, una de las más incomprendidas y de las peor gestionadas, porque nadie nos enseñó qué hacer con ella. Nos enseñaron a contenerla o a explotarla, pero rara vez a procesarla, a sentirla completamente sin actuar desde ella. Y lo que no se procesa se queda en el cuerpo, muchas veces en la mandíbula, en los hombros, en el pecho. Pregúntate ahora, ¿hay rabia en mí que todavía no ha encontrado su lugar? Si la encuentras, salúdala, no la empujes, no la juzgues, solo recíbela y dile: te veo, sé que estás ahí, eres válida, y esta noche te doy un poco de espacio para que no tengas que vivir en mi mandíbula. Toma una respiración profunda y exhala lento, como si soltaras algo que llevabas demasiado tiempo apretando.
Y debajo de todo eso, sosteniendo las tres capas anteriores, hay algo más sutil y quizás más difícil de ver: el control. La mandíbula aprieta en las personas que se exigen demasiado, en las que vigilan cada palabra antes de decirla, en las que sostienen la compostura cuando por dentro algo está temblando. Apretar la mandíbula es el gesto físico del autocontrol llevado al límite, el cuerpo expresando lo que la mente no se permite sentir. Pregúntate con honestidad: ¿cuánto me exijo? ¿Cuántas veces al día controlo lo que digo, lo que muestro, lo que siento? El control no es el enemigo, pero cuando nunca descansa, cuando no tiene permiso para relajarse, el cuerpo lo paga. Ahora deja que el control tome un descanso. Dile: gracias por protegerme tanto. Ahora puedes descansar. Aquí estoy a salvo. Aquí no necesito tu guardia. Aquí no necesito tu vigilancia. Inhala profundo y exhala despacio. Y puede que empieces a sentir cómo algo se afloja de verdad. Hemos recorrido 4 capas: lo que callaste, lo que dijiste y lamentaste, la rabia que se quedó a medio camino, el control que nunca descansa. Todas ellas viven en tu mandíbula. Todas ellas son parte de ti. Todas ellas merecen ser reconocidas con la misma compasión con la que verías a alguien que quieres pasando por un mal trago. Lleva ahora las manos suavemente a ambos lados de la cara, las palmas sobre las mejillas, y dile a tu mandíbula desde tu corazón: lo veo todo, lo que callé, lo que dije sin querer, lo que dije sin pensar, la rabia que no supo cómo salir, el control que nunca descansó. Lo veo, lo reconozco y te doy permiso para soltar lo que ya no necesitas proteger. La libertad de mi mandíbula empieza en la calma de mi corazón.
Baja las manos y disfruta por un momento de este espacio que acabas de crear. Respira profundo una vez más y antes de abrir los ojos, vuelve una última vez a tu mandíbula. Puede que notes diferencia, aunque sea mínima, aunque sea solo un poquitín menos de tensión. Este espacio de calma lo has creado tú con atención, con comprensión, con la valentía de mirar lo que guardabas, puede que sin saberlo. Eso es exactamente lo que sana las cosas profundas, la mirada, el reconocimiento, la atención. Puedes abrir los ojos cuando quieras y recuerda, cada vez que notes que aprietas tu mandíbula, escúchala. En el canal tienes más meditaciones para aliviar el bruxismo. Puedes dejar en comentarios tu experiencia con esta meditación. Me encantará leerte. Entre todos sanamos juntos. Un abrazo cósmico. Bendiciones.